Se bhór géad fáilte isteach go dtí Staid Semple tróna don chéad cluiche in Grúpa haon de se Commentator críomha na má na gámhíle agus a fiche cethir siad ardmhacha agus an iarnáitiúil Tiobraid atá a Saturdday chéann so tróna agus sin agsúla hard caibhlant idir dhá Árann anna bhathair fadidir fan. Deis a goinge súla chath chun ceangar na fórna bheith dul chun parca agus tosnóí leis an bhór an áitiúil Tiobraid. Lauren Fitzpatrick atá anna chumasach hosnóigh sa chúlóhann so tróna agus lína lán cúláidir ó sa cór le Éile Kelly, Lucy Spillane agus Emma Cronin. Sin Captain Maria Curley hosnóigh sa lína lechúil de Tiobraid tróna agus Bert cumasach I lár parca le Laura Morrissey agus Anna Rose Kennedy. Tá éon ahrúáin dénta ón bhuireann a chaillte gluthe dearnach gona chorcaí sin Clara English istigh sa lína le thosaigh inionad Caitlin Downey agus taobh léi siúdbeig Aisling Maloney, ard fellador Darno agus Emma Morrissey, agus lína lán tosaigh Tiobraid don cluiche tróna Marie Creedon, Angeli McGuigan agus Emer McCarthy istigh sa cúnge I cathbh ifar a cúdeig. An son Dave Éile fuair an ardmhacha agus na gceantar thráiste agus dubhad Darno a chafacha Anna Carr a hosnóigh sa chúldómh an so tróna agus an lán cúlaí a támar chaptein sé sin Clóda McCambridge ó Chlán Éireann. Lína lechú láidir ag ardmhacha le Cá Tó, Lauren McConville agus Dervla Coleman, agus a lár parcha tosnóigh Niamh Coleman agus Caroline O'Hanlon. Lehosathe Emily Drews, Aoife Mackay agus Sarah Quigley, agus ahrúile déint an son ag ardmhacha sa lína lán tosaigh Niamh Riel istigh don cluiche ortha son inionad Blochin Machan agus tosnóigh Niamh Henderson agus Kelly Mallon taobh léi siúd an son. Mhacha na dá Árann ag súil leis an gaibhlann buntáiste ag ardmhacha sa bhéidir go raibh cluicheá an tachtain se chatte agus bhí taspántas maithá I gcuine na mí bhúdar an cluiche sin ag deire cúil déanaach a thugann suaile agus buntáiste rá cúlín trí cúil agus négúlín ag ardmhacha héna cehardéag an son ag deire a bhí ag cúnta na mí agus cílíonn sé sin má bhún ardmhachan sos tróna ní hamháin go mbeidh siad ar bar an grúpa ach tógadh siad buntáiste baililó ins na cluichí cethú ceannis dúirt mar dhéanaidir an bhliain se chatam. Ag feiceann tar mlíon go dtí seo bhfuil bhí anna bhliain ar fad ag ardmhacha agus craobh na strathe lidl roing a héin tuchaló don chéadú riamh anna hespántas an lá ortha sin I gcuine chiaí agus an bua tailte agus tailte go maithachá agus ina dhéag sin leanaidir raig iad héin agus dúna ngá le gluthe cheannis ola agus hastig ann-breise agus ag deire an lámh an uachtar ag ardmhacha cúlín atra agus an bua ag ardmhacha ach dímá agus buile anna bhórdómh sa bhéidir gur caileidir Amy Machan ceann de sár felladóirí ardmhacha agus an bail nasc cruiseach imethe uirthaí tá sí mod an bhliain is cailúnt olmhór í. Tiobraid an son Dave Éile agus tá obair déint go siúd fé Peter Creedon le blianta beag an ús agus well ó héobh comórtais na mún an son hos níidir an chéad lá agus níor ibrig rudí amach I gcuine chiaí caileidir dó cehardéag I gcuine nád a cuaig ach chonaidir thnáis tá spántas má I gcuine Fort Láirge cehar a cuaig I gcuine nád a né agus an lámh in uachtar lón dá ortha sin Anna Rose Kennedy le gá cúil má agus Emma Morrissey le cúil agus gá cúlín agus cíligh sé sin go raibh deisicá fós a bheits an nóíocht I gluthe ceannis na mún agus é go léir ag bra ar an gluthe dearnach le corcaig. Well bhí ard cluiche mala ach ag deir an lé thug na corcaí ag an láló le cúlín sa nómad dearnach ó saibh me Goldreg agus búd éon cúlín óháin nád a héindeag I gcuine nád a de. Se bhí Mhacha ag Tiobraid olahúd an cluiche ára seo cúpla seachtain ón gluthe dearnach sin mar dermse le corcaig I mala agus obair déint ag Peter Creedon agus Árann bhanistíochta ag olahúd an cluiche ára seo. Na fórna maithir barc réig don chafaisteach an so an réiteoir seanóna ná fear bhuiinechan sin é Anthony Maran agus lucht lenta I teachtasteach a gcónaí atá siad in ardán ó rion seasna uinge agus sin olahhanis is Staid Semple don Árann náisiúnta Árann na bhíon.
gacrad olafan so is Staid Semple slú das balla histeachchan so agus sin ag súl go mór leis an gaibhlinn seo mar der má bhún Ardmhacha beidh siad cáilethe dís na cluichí ceathrú ceannis agus buntáiste baile ach tá méid cinnte in san chéad cléad Tiobraid go meiste le glóric tuspáintas má Somália trach nóna tuigann siad go méid cluiche eile gon na mí an tatan se cúing ach tús lena bheachtas an so Somália is Staid Semple bhí an dá ar na má ag sína agus ag sear níos tígann sa Staid Semple ach bhíidir taobh hir dung barc an dochtúra bhuiris níos túisce chun méid dul síosáin tá siad réig tá siad olamh agus mar derm se tá ag súl le caibhlant má idir rá ar an anmh bhar fad Ardmhacha dul seachtaí na hátainna tosa gan an focail dearnach an son leis an mana stór dar nó sin é fear ó ghuire Gregory McGonagall an chéad bhliain dó i gceannas ar fellódóirí ban Ardmhacha agus obairfá déanta go dtí seo craobh ola tucha leo craobh na strathe rang a héin tucha leo agus iad inis ag díú ar an gomórtas críomh bu a gine na mí agus cléad táchtach eile dómhan sa tránóna. An réiteoir ag creathláh an son cím go bhfuil ahrú déanaach déint an son ag Ardmhacha tá ifir a fiche seacht ag tosnú sin í bláithín Mhacha Mhacha ahrú déanaach nach raibh fógartha rih ré feice an so agus begla feiscin bhfuil aon eile ag tosnú nach raibh lúta ach Mhacha istigh imreoir má táchtach i seaithí agus beag tionarcha a chéisiúd ar chósaí an so tránón an réiteoir geilbh réig Anthony Marin le tús a chur le cuasaí an sa Staid Semple bhí báisteach Harbh trambed uair cligan sa bhí sé stelle faringe ach tá sé sin glanta agus an trachnóna deas céad sele bh gahabh isteach an son ag Tiobraid iad dul isteachtaí taobh an bhaile in san chéad le agus deis an son ag Aislinn Maloney ó Chathargúníoscaigh fécinn sin orda seansar ag éad cúlín an count an a mitheisteach ach ag deire ar thaobh na lábh deis a céad seans an son caiilte ag Tiobraid agus cé amach an isis le teachtó Anna Carr. Dín taobh hawl. Ardmhacha seanna cleachta an isis le cúpla cluiche nús ag denmh slíomach leis na cicin na garda sin mar tá tosan sa Lauren McConville ó Christopher Glanán. Agus rúthar maith dhéanamh taring siar an son tá farc sleann leis an máisteach sin na hit níos túisce agus cé go bhfuil an dromcla ag fécintar rás mar derm se bhí sé teachsís na bochéadí níos túisce agus anna luchar fad agus sleann a maith an son ag stad áirthe seo. Nis Ardmhacha tre Roisin Mulligan. Iad a tóir ar an géad cúlín an sa tránóna is Staid Semple agus a líród fachan na díag ag an dá héamh an sonach ag deire airíonn le Ardmhacha sellh a gáil tarnáis agus iad ar anún sa ceann cliste ibretheisteach an son tá siad féinach sean spéidir ar an géad scóir Grace Ferguson an son ibrethe an tosaigh agus ag deire rééis siirtí Derville Coleman nis Niamh Henderson fós a dul imreoirí leisteigh Chasta Coolan count an a mitheisteach deis an son ó bhí seans an son beidir ag Niamh Coleman agus ag Derville Coleman Tangaváil dhéanamh ach ag deire an tála Tiobraid an teachtamach an son Emer McCarthy hir an son ag carú faoisih dómh sa bhéad go raibh seans má ag Ardmhacha ag tús na himmarthe ar a chúl. Nis Aislinn Maloney breisteach fad le Clara English í siúd an taingeháin tá difriúil ó thaobh fórnaithe agus an cléis sin go na chorcaí istigh an na Caitlin Downey. Gan éon scór fós feicithe is Staid Semple Tiobraid na isis tre Anna Rose Kennedy. Galorlor cluicheile imar níos túisce bhí mé i gcorcaigh agus anathe spántas ag corcaigh Sathairn le an buacha in san clé áirithe sin a go na gailbhe agus well Commórtas críomh anna chuid ag brethir na cluichíar fat se chun Tiobraid an Babhta eile. Aislinn Maloney. Cearcha luaisteach an son tá Cara Tastáil. Pas go fada le Anna Rose Kennedy agus Maloney Babhta eile sí siúd an taobh an stúr a cuasaí go cinnte san tosathe ord felladóir machchas amach agus taí má thar na bliantacha. Nes tín taobh an farc ag Tiobraid agus iad ag iarraigh slí ag an tríd chun an chéad scóir a chaimsún sa trí nómad geileh catan sa Staid Semple sellh an son híos ag Clíno Dwyer agus well an dáhéamh cosanta chumach ag tús na himar se chun inis Laura Morrissey ó Cashel Moon agus siarhain siad siúd go dtíon coolbar cín tún son go bhfuil Lauren Fitzpatrick Bog go mór chun tosaigh an so ó bhaile Vicarbre imríonn si chuid Peil ó thaobh clubnaithe in Port Láirge ach is Tiobraidachaí agus ard chúlbárad ar nó
Bhí balla bhí carbre ag le cheannis na glob an nora mí na nolog a gona choirín clún bhar na galafach an láhanúachtar ag na galafach seachún Tiobraid deis an son ag Marie Creedon an count san scuilte staach agus imethe ag a deire Árann seasná an scórmahan son ag Tiobraid túsma chuir leis an scóráil be sí sásta le sin ar an áitiúil ar chlár na scóir tús na himmartha. Leis ardhacha leis an cic amach Marson se le bheith bláithín Machan. Spásta six Lawrenson a dul rúthar tá siad roiinte marthir glóric se le bheith dul chun ceang Mhacha dhéanamh an son ag ardhacha bhfuil cailís an son tá siúrálta an son a deir an réiteoir bhí se le bút an son a cailís díreach os cór an réiteóra agus ní raibh ceistear be nach raibh Anthony Marin chuna sin na héad a kick séiristeach agus cór leiis ag tastáil chuma. Fear an bhéideathe gléis méid a go ggéir gan nastro faoi card tá súla gom nach ceannas na himmarthirí atá i gceist an son ach beag Tiobraid an sásta Emma Marcy ag críochnú an chéad scóir dómhan sa Tróna ach Saturdday inis ag ardhacha cuasaí a chorramú an sá. Kicks ar sin a tacta staach agus iirecht úntaach an son Árann seasná é sin tóca go snasta ag Eve Lavery agus tá ar cóscóir an céad Babhta. Kick díon chun túsa chuir leis an scóráil d'ardmhacha ag tóca go snasta ag Lavery agus na Tiobraid inis a Tráchtaire Clara English. Staach sa lára hain siad Sullivan son ag Laura Morrissey. Tiobraid inis spásar Dave so lasmó tá Elaine Kelly shelf bailach siúd an ceann chuir síos a Garrett tríd an son Aisling Maloney leistigh de Maloney i dul chun tosaigh ach tá cailís an son feicethe ag an réiteoraigh an kick séir sin a bhábhar na Tibreatach Maloney thócaigh go dtí se an dá thaobh anna chungar chuir fad. sé nómad caite ó sláunín ban Tiobraid chun talún an son sníomhar fithedó Sarah Ryan Mhacha a ruile dinta rih tús na himar ag Garristeach an son Maloney Babhta eile. Banistóir Peter Creedon ag Faristeach ceann cliste go dtí Maria Curley an Temple Moor. Tiobraid ag achúrsáiltín taobh howla Garrett siad an láric an pass sin na mithir stray dénta go maithan son ag Ardhacha shelf a bhócant agus teachtamach Babhta eile. Aoife Mackay inis mar chomhlúdar an son tá Lucy Spillane Mackay chun tosaigh sa rás áirithe seo fósa dul Tráchtaire an Ganzi nimbert á leanúntaráig cad tucaigh an réiteoir Niamh Henderson inis ó clown Árann an lán tosaí Garristeach ilingeteach níos géire gcónaí Carrick tastáil siar a hain si go fanna le Kelly Mallon. Deis inis ag ardhacha tré bláithín Machan tair si fé coolíní héin an count san na mitheisteach tóiste agus tóiste go maith ag ardhacha agus ag bláithín Machan na cuairtóirí gafa coolín chun tosaigh an sá. Tróracha á luair agaisteach ón dá thaobh an sá agus Tiobraid teachtamach Babhta eile tá an Ganzi buinte ag an cúlbar an son nach tá fós dach an Tiobraid nach seachún amach is Lucy Spillane ó fiord. Dullar ruúthar ó sa córamach an son Clara English leanna sí léhí pí sin eile English a glór na Peil agus an pass sin tóiste agus shelf an son is siríiste Clara English Tiobraid amach tin clíháin. Ibristeach an son go fada le Clara English Tiobraid inis díogar ní go déanamh dul chun cín ach ag a deireadh a cailís an son feiceadh an réiteoir agus deis ar coolín an chóscóirid na Tiobraid ar lína 5 méidir. Sí Emma Morrissey a thóg an counsel scóró nimmertacha deis inis le kick séir cuasaí a chotharmú. Bhí sé clacht go mar rihrain ceann ag Morrissey trasna a chúláfach agus ag a deire ar clé an chéad ceann nó an tarna ceann go dtainar fórí le Tiobraid fannan an scór mar bhí ardhacha chun tosaigh dóna go héananig tús na himmartha. Kick amach a ríiste ag Anna Carr
And Corha Orag will she tacht an taobh sudden fark in order hain she'd shell a boot agus snastan tonic Blahin Mackin favourú off Tibradornig trid. And fell idir vert ag a dera tá sé hernash ag ard vac agus obervadint an tonic caught toe. Ach tá Corlaish chun a bheith tastal an son chomahig Roisin Mulligan. Cléthe dín agus physiciúil ag túsan himmer an tá. Reinfa seachtaíon cléthe dernach sin ag Tibradorn ar chaileidir I gona chorcaí thugtar cléthe mat a chorcaigh an seán ón áir sin agus mar a bhí mé árá cúlín déanaach ag Saibh McGoldrick a thug an lád de chorcaigh agus iad cáilthe de chréibh na mún cé gur thugtar cléthe mat a chiirí chaileidir ag a deireadh na ciiríg in uachtar a ríist ardmhach an uachtar a gúigála ann breise agus cúlín déanaach ó chiic séir chinnte an bua I gona rúnang ail in sár cléthe ceannis ola. Seach chun ardmhach about bháin eile agus brúnis ar chosantóirí Hibradorn cá si titim siar chun an ceansan chosant dul ó ghuiine go dtí na passanna gardantá seach chuing Niamh Coleman. Ardmhach is ásta seilbh camad na héinlethe Stachas amach tá colúr agus éin agus mar sin istigh sa Mosca Tráchtaire tá goinge agus iad de fear tá sé sin díon an son gúling isteach sa nocht fuite ag ban Hibradorn Emily Drews atá ceantach agus beag focail látar an son ag an réiteoir le kicks ag Tibradorn agus deis ag Lauren Fitzpatrick Tibradorn na hosnú agus a chur announcí ríist. Emer McCarthy titim siar an son ag carú leis na cosantóirí. Seachúinis Emma Morrissey. Táing bháin ar chláir scór seo ag Tibradorn agus os ceann denómad caite in san chéile. Scóráil íseal ach an dáhéamh fós braham ag fáil cóirí sóirte chéile an tá Staid Semple. Cinnte ríist an cúlbáire I bhfad ó na cúl féin. Go bra go dtí go déanú ag an bonós ceann agus an son jochtainna a bheith beirte asáid an Ashley Fitzpatrick. Seach sa láir hain siad agus deise Anna Rose Kennedy Tráchtaire anúnsaí as an Tibradorn. Clíhantar rana átatá Elaine Kelly ag fannacht. Clín O'Dwyer. An lán cúlí Lucy Spillane. Dul a rúthar Caritas on. Spillane fós a dul ach ag a deire céimeanna sa meisins on. Agus buntáiste seilbh harnáis ag ardmhacha. Banistóir Hibradorn ar nósin é Peter Creedon, bhí sé leis na fearir ar feadh tamalaín agus bhí sé chomáile sin le líis agus fear má Peile is a ó Russ ó Garbre in iarthar chorcaí seach chun ardmhacha Lauren McConville. Dechrut I seilbh camad an sonna ag a deire an réiteoir ag tart kick séir eile agus tócha go mar an son ag McConville. Spás agus glúiseach maistigh Niamh Henderson d'ardmhacha. Sleanna seach go fáile le Lauren McConville deis an is ag ardmhacha tá sé ag bogan níos fearr amach dín Cleáin. Seilbh camad a gcónaí agus isteach sa Lauren is átatá Caroline O'Hanlon. An pass sin a mithir stray céalach Aisling Maloney hir an son ag carú as an Tibradorn agus deis go Tráchtaire bhreithúnsaí an líródá boga go mar an son ag Tibradorn. Dín taobh hail tá glúiseach maithe measna dos is stigacha. Seilbh Anna Rose Kennedy ríist. Dóna ag a héana gcónaí. Chéad scór sa cléigh Emma Morrissey. Das an Tibradorn agus an son an dá ceann dearnach ag ardmhacha. Blahin Mackin leis an ceann dearnach. Agus Eve Lavery leis an ceann eile. Tibradorn agus smacht a chur cuasaí a gcónaí. Dí heala bhuáfach ag ardmhacha agus anna chosant an son ag Clóda McCambridge an captain. Arín banistóir ardmhacha híos fum agus a rá leis an himmarthirí go gaiisiid glúiseach níos fearr agus boga níos mire agus níos tapúla. Fad na talún an son siúr an fellow ardmhacha ach ag a deire an réiteoir sást an kick séir a thart. Leis le bheith tócan son ag Blahin Mackin.
kick ma. Pass. Cliste stock of le Kelly Mallon. Sharon shooting a Sneef Henderson, Clown Árann. Stock of le Blahin Macken bout one and a galore Lord Deshin agus chance and a Shellavig Macken and counts on Eg Tashtal. Ach Eg Dura Haven a love a Desh a Kate chance Mhacha higher stray guard Vaka. Agus an score all Anna Ishler for Don I Gahena Goni. Agus Björn Carro or click cut and so Staid Semple. Tiobraid in a Shemach for Emer McCarthy. Dollar Ruher. Carrick Tastaluhi. Nish Uskelty, ag Tiobraid in a passion, Ishelberg in a Broshamak, Tarn Uric Tashe Brishtak, Gasnastig, Ashley Maloney, Uskelty and Subbader, Tiobraid in a Chachtagoni, Morrissey, Le Shelef, Sheerkofada, Le Ashling Maloney, Deshikashu, the Gadera, Dashi contracting Tave Sudden Fark and Pass, Kofada Le Clara English, Begon double Le Denef Hane Rolt, Akbeg. Deshinish ag Tiobraid achhursá leile glúiseach deile a hosnú agus fécin bhfuil slí éigen tríd chun cuasaí corthamú díhalamhúnta gan son ag ardmhacha bhí Tiobraid sé Clara English a gar tríd ach annach hosant an son ó ardmhacha agus seans teachtamach tre Roisin Mulligan. Nis a chun deirfil a Coleman. Maeve McCambridge inis. Blahin Macken, Fecala Gama, in St. Kate Carrower, Click Tower, she fake Coolin and Counson, off ag Casa, agus her haven a love a clay, oh, Counin is her stray, ag Ardvaka, agus and kick a maction, toker, loose Lothric, ag Lauren Fitzpatrick's cool, the Tiobraid Árann. Her Nashty Fitzpatrick reached. Tiobraid Árann inis. Thur Coolin and co-score. Marie Creedon. Shakti Maloney bout one Éile. Tashi Anna Lauder. Fecala Camag Tusan Himmer. Marie Creedon bout one Éile chacht. Shadis Farr Tiobraid Árann to Ardvach ag Shasa Vanoid. Agus an Raid Tor. All raw ag a Derek Griff. Camenus and Resh tokens on the Hanin Shishin. Le Loch Lanta Tiobraid Árann. Agus token Carrick and Raid Tor. Din Tave Sonish. Out of Maeve McCambridge ag Fanacht. Dollar Ruher gus Chachtamach a reach the Tiobraid Árann. Nu de Ardvacha beheert hem er al. Shanice Fjár. Lán Tassians on Shani Neve Henderson. Pass clish to go to Aoife Mackay. Oh, Gahaling o Ardvacha and pass Shin Tush to Desher score and counts a Har on Trasnawn. Agus Eve Lavery and Tarna Coolina Kishud and so Trónóna. Vi chance better feg la hekend cool ach egadur Lavery sausta e shin a Roru Har on Trasnawn agus better should into free thatcher. Co-immertún to Gonson ag Ardvacha e creep nu le score agus he'd goff a gall Coolin Cunna Mahasanish 3 and ag hain. Shin kickback shin. I'm Shag Angela McGuigan. O chaman Slieve na man dar no club. Lauder Pelle ansa agus Slieve ahanta agus Árann ahanta Tiobraid Árann chuma dar nu. Tiobraid ag Tráchtaire reached. But Dima or Hanach will score I'm sure le Carra or click agus that show. Kate Coolin sa cleho o Emma Morrissey ach na score no win ag Ardvacha. Ashling Maloney bout one Éile. Ingel Úntach gan Chestig Maloney Kirkalú isteach fécinn turn around. Cétá Carú Leahy. Tiobraid Árann le Shelf abach chofada le Angela McGuigan. Does a nomad gule fácha in san chéadle atá aníslo heb scorála. Ardvacha níos fearr ní léon ceis fesin. Ach Deshin agus rein Deshin a Cailta chumag na Tiobraid se chun inis Anna Rose Kennedy. Dollar Ruher mach tin Cleán Howl. Agus den si dúirt teachtasteach bout one Éile Kennedy de Shelf. Oscailtí inis Ardvacha titimsir na ganzathe aráisteacha agus ag a dúirt Tiobraid Árann teachtamach bout one Éile. Din Taobh Sudden Fark. Clean O'Dwyer o chaman Brian Burrows le Shelf inis. Peter Creed ag Farristeach go géir. Har Ashley Maloney. Tarrington son Shear agus kick séir gan Keston son gnótha ag Ashling Maloney.
do Árann bhí si dolisteach ar a gúil ach taring a siar agus kick séirenis agus seantic Árann an fear Spórt in a leidú go dtí cúlín amháin. Nis Emma Morrissey. Nis a kick séir do Árann. Cúlín ó nimmert. Deisianis ón kick séir. Bhí ceann an spot chéna chugur strain ceann son búlta agus níos fear Harrod Trasnán an sonic Árann. An bhearnas lú at ríist cúlín ag Morrissey. 3-2. Se chuing ardmhacha about bháin eile. Began de bhrúan son agus ag a deir kick séir tailte agus tailte go maith an cá. Is Maeve McCambridge. Deisianis ag ardmhacha Niamh Henderson a garage tak chances a beidir a cool idir go cóirla agus ag a deire an counts on curtha fóríl se thug sé tamalín ar an mhair an son bhí si idir gá cóirla pas a hartisteach tart féin chúl agus ag a deire is gur thug si fé dhéon cúlín ach ar héamh na lámh clé agus an tríú seans cailtan son ag ardmhacha deis má i thur stréachá. Mach go fáil le Lucy Spillane Árann in Tráchtaire ríis pe si tásta nach bhfuil astra cúlín amháin agus stad seo. Sto go héamh cuasaí conílacha agus aimimse ní léon gcué mórrán a séad an Staid Semple an tróna go háling agus an ceann cóngart an lína agus a bhábhar ardmhacha. Ní mála luchlánta Árann sin a ríist ach an réadtóir an fearrtá gceannas imime seach sa 10 modernach in san chéadla 3-2 gcónaí. Agus kick séir eile ag ardmhacha. Nis an deisdernach ar scór ag ardmhacha me thur stréib is ag scór eile gáiltanéis an ceann ag Grace Ferguson. Siar go bhfuil le Derville Coleman ó clown Árann fósadal thar náisisteachtaí Ferguson. Ardmhacha is ag bogan níos fear. Lauren McConville. Ag irid pas a choristeach a churthg tús le deis ar scór eile. Ag deir Niamh Henderson ará tar Dumson feller feag second. Agus dí Grace Ferguson a hosting an glúiseacht seaca second óin deisianis ag Maeve McCambridge. Taobhsán is ag Aoife Mackay. Sláinisteach Ferguson feicálaach sa clúiseach seo ag a deire tagad sé ar náis agus sean san son ag Derville Coleman a ríist viidir idir gá chóirlann son céir de dhéanadís agus iirt Coleman ar chléagus ar fóríl tríchénas na ceing a mé ar stré ar fóríl ar Dave seo fanan an scór mar a bhí 3-2. Árann is Tráchtaire Clara English. He's a tóir ar chúlín an cóscór. Good ar náis ag ardmhacha brúan son agus cearrte an réadtóir taring siar son a dhéanamh ar cá tó. Agus kick séir le teacht ag ardmhacha. Nis si bláithín Macanhogan ceansa tá cúlín aimse cin níos luas a cléthe. Agus anna felladóir seaí. Ar náistí Macin. Tá ardmhacha feinach. Glúiseach má chuirla chéile Lauren McConville a teach tríd an Lawrenson contúir de Árann Council go hard ag McConville agus é sin go snasta Árann Trasnán ag a ban chruisfic leanán Lauren McConville le sárcúlín agus ardmhachan is gafa dúbal scórna 4-2 an tosaigh. Fragran is a testála Árann se chun Clara English. Glóir se le bh cisiúdarach an cléthe pass. Bhí sé ggéirge Harty Maloney, bro semach ag a deire ibre seacha Rose Anna Rose Kennedy agus ag a deire caiisiid rudí a bhfuilú síos agus deisianis ag Marie Creedon
Os na sár sélig an socha Durlas. Laura Morrissey inis. Dín taobh hawl. Tibredáin in tríl teachtasteach. Taobh na park an so. Seacha haon siad agus machtín clíháin. Sionís fear. Deisianis. Ag a Tibredáin an counts an ibraisteach go bocht áfach. Haobh na lábh clé agus fóríl an tríú count inis. Mithir stray agus sé nómad agus cúpla second fágus I chéad le. Nis cic amach eile le teachtó Anna Card, sí gléharánach go má. Agus mac go fáile le bláthín macin. Double score in a Caran ag dó. Na passanna níos snasta go cinnte ag Ardmhacha seansan is ag Emily Drws. Ceansa lecailta carnáisií from Mackay. Fósadal. Mackay agus Drws. Mackay ag Garrett Street. Oscailtí an sabedig bhfuil seansan tá ag Ardmhacha ach ag a dura. Bhí si a brúch an tosig. An ceartan son ag an réitor Anthony Marin. Fuaisiftas an Tibreday kicks here Macacha. Lauren Fitzpatrick a ríist Tibredáin gan inseans mórrán ar chúla ceachtardas na fórna go dtí seo agus stochad na costantóirí an dáhéamh leis an lámh an nuachtar ag stad áirtha seo Caran ag dó íseal go maithfh scóranna é. Tibredáin ag leir scór eile rih an brise tá mé cinnte. Hím banistóir Ardmhacha Gregory McGonagall ag fearra go géire ar cuasaí híos. Fitzpatrick an coolbar a bhádó na cool féin féhrúinis atá Anna Rose Kennedy ach ag a dura déint agus nasta agus sellh comádathe ach tí Aisling Maloney. Tibredáin inis ag leir slí ag an tríd pass ar an taobh hawl agus tá spás ar an clíháin sin. Tá an tosig tá Maria Curley, captain. Níos fearr ó Tibredáin. Carrick tastáil an son. Maloney ag leir na pelle tá sin is a cé. Dín taobh sá. Hís fiú tá Emma Morrissey. Ach ag a deireadh tá si tásta a chuirsáil dhéanamh agus a bheitál saoil agus an áil báúáin eile. Seansan is ag Angel McGuigan. Ibraisteach. Cabhar ríiste tastáil ó Marie Creedon. Ceircalú a seach sa chúnge. Creedon. Ní Creedon atánach Emma Morrissey agus Tibredáin le sellh Ashley Morrissey. Tá si teachtamach san chúnge sin. Bhí Maloney leir na pelle ag a deireadh tá si dul siar go fada le clína ó Dwyer agus Tibredáin leis sellh inis le nócha second a chuirsáil saolas an áil seasna howlas a bhos agus ag leir áit ag an tríd tá sais ag leir a tart fééis scór agus ag a deireadh trí sellh comáidir feadh cá nómad tá kicks ir amach go nótha ag Ardmhacha be siad brásásta trí nómad go le fáchas I chéad le. An taobhú ón dáhéifach ní dom go bheith óbistéin a hrúir an brise Ardmhacha leis an gic séir agus í tásta Caran ag dó an tosig scór na maith ag Eve Lavery agus ag bláthín Mackin agus ag Lauren McConville chintín gohfuil fuair Ardmhacha rá chúlín an tosig agus sinna tanar an mission sa Staid Semple na Gréine se chun Ardmhacha rís a sig leir scór eile rih leham an counta fad an talún agus ag a deireadh Ibraisteach ach Lauren Fitzpatrick lá nábalta sin na smachtú agus na Tibreday ag teachtamach báúáin eile Aisling Maloney tá go héan áirlaach a Staid Semple clúd ag Maloney an sa tránóna agus deisianis ag Emma Morrissey Tráchtaire lúnsaí. Gá chúlínacha sa chéad le an taing amháin ar chláirna scóir na Tibreday ceann ó nimir agus ceann ó chic séir. Maloney. Harnas seach sa Lordy Clara English. Tibredáin báúáin eile ag leir slí ag an tríd. Emma Morrissey. Gregory McGonagall ag luair isteach ará seasaí an fód a stigan san agus nálaigh de teach tríd obair bhá an tamsa ag Emma Morrissey seansar cúlín sár cúlín an son ag Morrissey. Bhí si féhrú ach a spáin si an son an scill
Agus an cumas atá cé sí an taingáin ar chlár na scórt na Tiobraid agus cumas sin ní leatarinis ach éon cúlín amháin cearan ag trí. Corleis an sonnig tastáil ó bhain ardmhacha agus réitir chun focail bheith geile heisling Maloney Árann. Sí Grace Ferguson atá sínta, tá nómad agus 20 second mar sin fácathe in san chéad lehansá. Agus an réitor árála ó tá an carta buí an sonnig Maloney. Carta buí Mhacha tá sí imethisteach I muscan na bacaí agus ní hí sí in action eile in san chéad le agus caisí beagnach an chéad den nómadéile Sathairn leistigh an chumá cailúnta se sin inis de Árann príomh néascras na tosa a chailúnt martá ag an Maloney agus inis sin cheistan féidir le ardmhacha an buntáiste sin ó Hibhíorcha háirtaisteachtaí scórna. Dermhla Coleman. Ardmhacha Tráchtaire ach an counts a cailte ar chuméigant agus fuisetas an Tiobraid kicks ar amach an óhan sonnacha. McConaughey arálo brúigh contastic come out Tiobraid now ach níl fannig an Tiobraid fan an son ach tá contastic cúigur déig a gona cardig ag a stad seo agus tá mé cinnte go méid Peter Creed na ggéirgéad a gáil strachtí sa seomí feise siúráilta chalís an son breúir Emma Morrissey teachta má carrick tastal sorry mar an son ag Morrissey dígrasúnta chamachi léhí agus ag a Darren kicks Eric Tiobraid na straach sa lár an truch an nómad caite an sa agus ag a Dara kicks séadta amach ag na Tiobraid. Is cosúm nar stadach an clogan sa agus tá nád le feiscintar an chlár mór an sa Mhacha sústan réitor a bheise David am chútah breise bheith going in san tarna lehan sa. A go héh chlár na scór cearan ag a trí. Tiobraid Árann inaracht de chúlín amháin ardmhacha ag a stad seo be siad brasásta le sin. Macha fan Elaine Kelly. Sinné an adóg lehame sétanson ag an réitor immer sin nómad sa breis cléthe anna chóngar fadar fad níl idirna fórna ag an mrise ach an bhearna is lú. An scór lehaman sa is Staid Semple ceithre cúlín ag ardmhacha, 3 cúlín ag Tiobraid Árann na fórna dul seachtaí na seomraí feistis fanna gíling, búg feintín chéad lethe teacht agus action ile an tarna le gan bhail. Clún Vern na Galafach an láhan úachtar ag na Galafach seachún Tiobraid Árann deis an rí an can san scuil isteach agus imethe ag a Dara Allen. Deis an is ag ardmhacha tré bláithín Machan tar sí fé cúlíní héin an can san na métheisteach tóiste agus tóiste go baith ag ardmhacha Niamh Henderson. Pass cliste go dtí Aoife Mackay go háling ó ardmhacha an pass sin tóiste deisir scór an countsa haar an trap. Éile Lauren McConville a Tráchtaire an Lawrence contour de Tiobraid Árann countsa go hard ag McConville agus é sin go snasta haar an tras nála go ban crush
Mar bar Ardvacha Díra Grúpa Níl Atransa ag an Mhacha Stad Semple ach an bhearna is lú cúlín atra Ceithre cúlín ag na cuairteoirí Ardvacha Tiobraid ar trí cúlín Bhearcamach anna chaiblann Sathairn le agus well má bhín bútóir going is rud anna lúg for ar fad a bheacán Ardvacha Chialóg sé gomedis ní hamháin sa bouty ceithre ceannis ach go buntáiste bailíocha in san cléthe ceithre ceannis sin gceann trí seachtaí agus dus an Tiobraid má bhún siad well bheadh an gcuéis na seolta agus iad a Saturdday gur far taltan na mí an tatan seo chuing an réiteoir réig sin é Anthony Árann ó bhuiinechan leis an Peil chahabhann náirde Babhta bháin eile agus tús sa chur leis an tarna leathan son níl aon rud in éair in áiríad an fórna iad anna chóngrach an tarna le tosna antá ar farc Tom Semple in Durlas seo chun Tiobraid Árann. Gen so slána stachan son tí séir English amach a hen si siúd an istí clara English agus maintar ard in náin an dul ar an únsí fad na talúdan son brethir Jansi scuilan réiteoir le sellabh Ardvacha agus cic séir amach go siúd. $10 an únsí seo chun Derville Coleman. Bláhín Machan for sé cúlín má in san chéad le dóibh. Is sé teach an tasach tá Róisín Mulligan ó Clown Éireann. Sláunathe isteach go fada le cá tó seansar cúlín agus Lauren McConville ag a deire ach athíireacht ar thaobh na lámha deise cúig seansan is caiilte ag Ardvacha fanan an scór mar bhí. Ceithre ag a trí cic amach an isis le teacht ó Lauren Fitzpatrick tá Gregory McGonagall ag luair isteach na Georgia dá fuair na seo Seanóna agus aráló brú chun tosig ach ag a deire cic amach an son tí Emer McCarthy na Tiobraid ag a teacht an taobh sod an fork. Calís an son agus an cic séir le bheith tóca ag Lucy Spillane Harnastí McCarthy nó Fitzpatrick an cúlbára agus ag stúrú cuasaí gomahas go snasta hir an son. Leis an dá ar an tharbheith ach lí go tí seo níl mór an scór na fecinn sa Stad Semple beidir bhfuil oscailtí agus deise Tiobraid Árann inis tá seoir ceithre cosantóir hir an son tá iireachtar scóir teachta agus é sin go snasta Árann seasnáin ag Tiobraid Árann beidir scór an cluicheann sa a ceist fé cosint Ardvachan son conas gur ligetar de Tiobraid Árann teacht cóéasca dí an taobh eile den farc agus críoch maithan son cílín sé sin Gólamid chorm don tarna bhát an sot Seanóna agus Ardvacha ar an bhrithúnsaí ag iarraidh dul agus scóir dá cuid féin a gáilt. Imirtó cheann na parca. Lámh an orda ag an réiteoir an son agus an scóir dearnach sin ag Anna Rose Kennedy de Tiobraid Árann ach tá cóir leisnis tastáil bhean Ardvacha agus í sínta Gurta an son. Nómad go le chatta Sathairn le scóir an Tiobraid a chialann go bhfuil siad ar thó scór an Sosamála agus í beidir Sathairn chéad cúpla scóir eile ach tá deiseanis ag Ardvacha iling anna chéir ar fad leis a gceann son agus an ceirrta chun son dul siar agus sellabh chamada cad é mar scór an son ag Anna Rose Kennedy dus na Tiobraid ag seachún Ardvacha Niamh Henderson ar neis go fada le cá tó. Róisín Mulligan, Harnastí Mulligan, seans leis an deas ógan ceann ag casa áfach ag a deir Míchéal son ar Mulligan an séú ceann a mithir stréig Ardvacha ach bíú é riil ón stad sin. Leis an cic amach rís le teacht ó Lauren Fitzpatrick mar dúirt mé imríonn si chuid Peile ó thaobh clubbe le bailmh i Carbre ceannas na clubbanna. Is ráthí is dóchas a tír agus ceiricheang is dahad de Craobh seintre fort leabhar gas a chéile tucha leotha écht dhearing nach bhfuil déanta in star Spórt ar down. Seachún a ríist Ardvacha Bláhín Machan. Isteach sa láir hain siad agus ag a deir teach sé dí Derville Coleman. Swin of our cooling negator, function fine Niamh Henderson, Carrick Tastal, Chorkanzi, Tiobraid Árann ó sa Corin, pass Mactin Clehansa, pass na Garda, Ceannastiga Éile, ag Ardvacha, Desher score on son Kelly Mason, ach ag a dura an Council Richter for real shock young inish
her stray Ard Bhacha tá sé crothúna deisna go cinnte ach aspa crinne an son agus ceanile imime her stray cá. Lauren Fitzpatrick a ríis tá sí gléireánna go má ag tús an dair lethe. Taobh sa ránathe. Macha fada le Sarah English. Tibert Árann ag irig brú amach chuna chuid cosan de féin an countsa caiilte déint go mar an tarníirt an son ag Lucy Spillane. Bhí contúirt an son ach déinte go snasta ché go deire. Fitzpatrick Babhta Éile. Emma Morrison son for she 3 coolín sa chéad le dus an Tiobraid. Tá go bháin go dain ar chlár na scór dóibh. Ach tá sé tréis tarint gobar gob le Ard Bhacha in Sathairn le a bhuichas an coolín sin ag Anna Rose Kennedy agus Tibert Árann Tráchtaire ag fécin browsach go má cumasach agus ag deir Angela McGuigan at le seachtain countsa. Leis Anna Rose Kennedy an coolín deirna cé. Ach fécin brú an son ó Ard Bhacha deachraigh na Tiobraid seach an tosig. Ag deir an taobh sa den far gránathe agus Maria Curley an Temple mór teach an tosig. Tibert Árann fós le 40 tá beidir cearnóid eile fós le dul ag Aisling Maloney iste go mosca na bací fuair sin carta buí díreach rih an brise le Hammond an countsa ó droch fast se ar náise Ard Bhacha McConville déanamh go má tá si de teachtanis imar hór sa meis níl se le feiscin ar chlár na scór seacha fáile le Eve Lavery an count chuir síos an deis leis go tóg ag Eve Lavery agus an coolín sin bhfuil sé ann tá go dain sár coolín ag Lavery agus Ard Bhacha gafa chun tosa go ríist. Tarna coolín ag Lavery. Coolín after a ríist. So go make Tibert Árann 3 to street sásta nach bhfuil a coolín chun deirg agus iad le 40 agus stad seo. Town agus Dachar teachtamach an son. Emer McCarthy. Go fada le Maria Curley. Na Tiobraid Reis International Lawrence Fitzpatrick fécin an féidir teachtamach as an Peil an bhfuil siad an tálo Shelva Chamada an son agus díagar níag an fellá hi brú chun tosig. Ach anna bhrú an son go cinnte teachtú Ard Bhacha. Angela McGuigan an tamsa Tibert Árann passisteach a ríist. Agus ag deir Anna Rose Kennedy gur ag gáilta sí a dul sa tromi charter nastin coolbar agus ag deir Lauren Fitzpatrick féhrú. Ach amachtín clíá nátá Maria Curley ag freach a ríist an fel. Cúigan ag a Caragoni. Có dachar dus an Tiobraid ag teachtamach ach fécin roch maithe dhéanamh ag Lauren Fitzpatrick agus sin Canaricht an countsa Ibrahim Raig, Shelf ar náis áfach ag Ard Bhacha, Clóda a Cambridge a déanamh go maith agus seachúing Maintar Ard Bhacha, Babhta Éile. Féhrú atá Tibert Árann Grace Ferguson, Dí Halavú Mahan son déanta agus nasta Clara English agus Kalish feice ag a réitor agus kick séir chun óthaig na Tiobraid. Tá Aisling Maloney, hísar Drisleáin ní fadanis nach go dtucha sí ar náis ar bar immertha agus tá mé cinnte go bhfuil sé ag súil le fille ar an Imerton son anna felladóir seaí Tibert Árann déanamh réúnta gan a bheith a coolín chun deirg agus iad le 40 le denómad an nús. Ríist Emma Morrissey tá spáint go mád a Tibert Árann seánóna. Ní raidir omláin réigh den ceann áirithe agus a rion son le feiscint léite go maith Ard Bhacha teachtamach sé Lauren McConville. Passion Lavlachalta, Carín Lo Shelva Commentator, Aoife Mackay. Roch Mahayan of Grace Ferguson and Taobh Saga Dara Rounding, she dull Dira Kishtak and Passion. Oh, Snasta, I'm Shaha, Ishtigan Son Ard Bhacha, Deshig Neve Henderson, Favru, Raishi Hernashti Kelly Malin, for Goal Untuk Shin, agus well, Dinna Samreshagoni, Ard Bhacha, Neve Coleman, Dolo Winnigat Dinna. Mactin Clehan, Oscaltian son, Feder Low score, I'm Shoon Council, Ibrahim Stock, Agus Haran Shasnan Shin, Scorma, Ard Bhacha, Agus Creek Nagus Nostig, Emily Drews, Tibert Árann Hernashle,
cúigar diag agus Aisling Maloney har an as bar immerthe. Dá chúlín dernach ag ardmhacha a chilín go bhfuil fearspórt a chúlín aftar ríist sé ag a cethair agus sin beadnach den ómad isteach in Sathairn le fad na talún ag an Tiobraid. Tá sé dín ar teach amach an cúne sin. Angela McQuiggan ceann chur síos. Tá mé cinnte go meisi de géirí Maloney thugann isteach san nimmertain is gan Peil. Emma Morrissey. Leis Clara English. Angela McQuiggan. Scoir tasol Hibert Árann. Well, Harnash le Aisling Maloney. Déint agus snastaché agus ardmhacha féhrúnis. Aisling Maloney fós attack to fake into order. Pass Sheeran son to Emma Morrissey. Clishton son ag Tibert Árann. Maloney glord na Pellarish. Sor fellador Shahi. Fake turn around it. Oh, Dean on son. Come on the Heroada. Neil she pucks off the shin. Ach an réadtóir díreach an leis an immert Anthony Marin kicks air ag ardmhacha agus faoi sé bheith sin dóibh. Dá thaobh ar neis le cúigar déag ríist. Ardmhacha isteach dí Niamh Henderson. Déint agus nasta ag Henderson. Cosan tóir fáchan na díag aice. Carrick tastáil. Shellah Goni ag ardmhacha agus ag garad trídan san bhfuil cailí se. Ní hanín se sin le Tibert Árann. Peter Creedon le ceangal híos ar Dave Lína. Agus Dolan Griffin Carrick an réadtóir kicks air ag ardmhacha agus deis an fearspóir sin a híon amachtaí trí cúlín go dainn an fearspóir bhó a bheadh ann dá dar lóg sé. Ardmhacha leis a kicks air an Dave Howland cool an tá mórtha seo. Tógann do cuidama. In order hain sé sin agus tá sé sin tóiste agus tóiste go maith a deir an mhair ag a deire agus scór eile ó kicks air seachtain ag a cethairnis. Ardmhacha agus an bhearna is mó idir na fórna cénach bhfuil anna cool. Beg ardmhacha sásta bheith ag boga díag ar níl chun tosaigh. Kick amach a ríist, Tibert Árann féhrú. Tibert Árann son Cumad Shellah a ríist dachar ortha tacht amach agus taspáine sé sin beidir an brú aisteach sin atá á chur ón tús ag ardmhacha ortha Kelly Mallon leis an kicks air deirneach sin a chialín go bhfuil trí cúlín idir na fórna seo. Tibert Árann, Angela McQuiggan isteach sa lár. Emma Morrissey inis. Pass amach an sonnacha. Shellah Goni ag Tibert Árann ach tá sé díanamh na scóir na ghaimsú. Ganna ceann amháin in Sathairn le sin na teacht ó Anna Rose Kennedy an chéad scóir go dainn Sathairn le trí cheangas sa céile an son ag ardmhacha. Eve Lavery, Emily Drews agus Kelly Mallon. A chialín go bhfuil trí cúlín atran sa Tibert Árann le pasta teach seach ó Anna Rose Kennedy. É sin tóiste go snasta agus brúiste an son. Smachta ag Aisling Maloney. Deisinis ag Morrissey an counter Will Callish an son. Tibert Árann ag Lorga Kickéiric ag Dara. Oh, Aisling Maloney. Urchar de chúl an son bhí seanscéad ag Morrissey hánig an fell amach. Dí Aisling Maloney cúl chomá is é chifa iné an áit ag Maloney. Agus Tommy der chós scór héna cethair le nád a seacht. Sár cúil ag Maloney. Agus an tríomh out an sa Tommy ar chós scór. Ara á dhéanamh an son ag Tibert Árann. Bert tucaisteach ar a bar immerthe. Ach leanamid leis an immert a feich second. Nis, sin cheist an spraigh an cúil sin Tibert Árann bhfuil freigra an ardmhacha.
Árann Féhrúnis Ardbhacha trade Dervilla Coleman. Fan an cool sin get us to Gakinta vidir gafa trí cooling can tossig. Ach a brab na súl na fórna Erich Hóscór Babhta one Éile Dí Halavú ag na Tiobraid agus sin dígras immer an son. Sár cosint ag a Tiobraid Árann agus an locht lanta áitiúil sástal sin. Cuirc an Árann agus maintre na fórna ó nédig 7-4 sin fór an Tiobraid Árann in últ an slú ag an mrisha fór der anna áiltar fadan sa Staid Semple. Dar nó chuige blian de fell na man. Céilúrtha fell áthir agus nach úntagan rudé an dulchan caiingat á déanta an Spórt éiscint. Tiobraid Árann arís Trey Fitzpatrick. Lashley tríd an Darla agus tá na fórna Erich Hóscór. Héna cahard na Tiobraid ná a 7 Ardbhacha. Arnasty Fitzpatrick Babhta one Éile. Kim Gurby iver shocked ag nasa tói an ag stachar ar an Tiobraid Árann. Ceannas na hathratha. Nis seachú Babhta one Éile Emma Morrissey. Gotí Angela McGuigan tá anna cléimar ag a mirt go siúd. Tiobraid Árann inis agus rána iad ag brú fantastic Carnation sotí Aisling Maloney. Cad é mar chúla aimseach sí an son. Das na Tiobraid agus seachún a ríist foul tille scorála irhí an son an ceann sa blochálta mach cumart an lína an líród cumad heileisig bhí stíthar an lína an obair an son ag Maloney agus ag Tiobraid Árann Harnascú a ríist. Ban chahar rúníscig ag imimetar aus an ranna sí Harnasún den ómad a stig. Mas gona baki shachunganish Emma Morrissey clé unta gimmer shoot Schlaunistock Sarah English inish Dolo gonna get dinner Anna Rose Kennedy Tiobraid Árann inish will chance her cool Éile Anna Rose Kennedy oh sir cool an tarna cool ag Tiobraid Árann go cheanna stíige Éile agus e brab na súl tá si gafa cool chun na mahasan sa her Staid agus fark Tom Semple in Durlas Éile cad é mar cool an son ag Tiobraid Árann a roian of anish ag Ardbhacha. Sarah quickly attacked the shot. Go cool nimach gá nómad ag Tiobraid Árann agus tá cléthe seo astra ó bhain. Tó a cahar le nád a seach turn siad a gcónaí siad na cool a bhún na cléí. Well tá rá cheann a stíige chéile an son aimsethe ag na Tiobraid. Cad é mar scór ag Anna Rose Kennedy for she sár coolín ag tús an Darla agus an son an cool sin i teach sna sála ar cool Maloney agus freigur is ag tastáil ó Ardbhacha curtha ola curtha na stratha rang a héin tá kick séir an son tailteá agus cím banisteúir na fórna Peter Creedon an son tá sé sásta leis an taspántas le cúpla nómad an ús go cinnte ach tuige sé bhfuil obair fóstal dul agus dos é nómad go le dul an Staid Semple. An kick séir le teacht ó Kelly Mallon ceann amhána cé ó kick séir hena féin deis an bhearna sin leidú go dtí péire. Ceann san níos dachar ná ceann dearnach áfach. Las má diman an dí agus Mallon d'Ardbhachan ceann sa ar yes agus ar fóríl níl rud a dul a bhábhar Ardbhacha agus Staid seo sin 8 gain díirtí tá mithir stray ceirceang Sathairn le agus well tréimh se for lábhais ag an bhór an áitiúil le cúpla nómad an ús. Iad cool chun tosa cuine go bhfuil fuair nóáin eile sa grúpa sin an bhí bhúil Ardbhacha iad an tachtain se chatte agus well bei Tiobraid Árann lo I bar taltan san uamh an tachtain se chuúach ní laing ag swinmhar sin agus Staid seo tá an dáhéhann sa díirithe ar thora a ghaimisiún sa teach nó na Tiobraid Árann a ríist. Cím an áirde in san bosca Tráchtaire tá dá choulúir bras nasta ag féchad níos thurmsa agus idir rá cén fagúil tá sa chuiristeachar ná a cuinge ach mar derm se tá na héinlethe deasciún ansa ag a Staid áirithe seo níl siad ag fearna é ar cuasaí Peile ach an dá ceannacha ingrála chéile seachún Tiobraid Árann brise tríd Emma Morrissey bhfuil cool eile an Tiobraid Árann an ceann san ag teachtasteach ó Emma Morrissey tá sé ar yes agus ar fóríl agus béidir go raibh rán a níos fear leis a gceann kick amach marigh Anna Carr brúin is ar Ardbhacha trí coolí natra seachún amach inis bláhín Machan Ibre Haraig an son agus deis
ag Ardmhacha ar an bhrithún sí. Counts a dul ó dhuine go duine. Shellef come out on Sonic Aoife Mackay. Kirkaloo Stock Mackay to Cahir O'Hibberdarn O Socormac. Shocks a Laura Hayes. She can pass Shin. Bocht ag Ardmhacha. Agus Tibradorn ag Nartu agus Stadshaw. O have Mishnig de. Agus Beshit Sosta. Fos Cool Conamahasa. Dulcan Kanga in of Sonic Nasa Tui. On Temple Moor. Takashak Moronity and Counts on Ibrahim Stock. K. No, K. Stig Vegan. Love an Uchter, well, ag Ardmhacha ag Tarrantary Gansi, Dervla Coleman, agus an kick Sarah Mackinson, ag Ardmhacha Toka Gamar. Den Omad na Marshin Fácathe, cool idir na fórn an Tarnala, a vad níos fear agus fiauska cinnte ar immer Tibradorn an dá chúl sin cinnte tris beocht Harnstachs clé, Seachung inis, Sarah quickly. Pass go Sheer an son, Desh ag Ardmhacha an Counson ag Casa, ag Casa Éile agus Fóríl. Mission kick amach a Fitzpatrick. Favon den Omad Fáca, Seachung a Emma Morrissey, Ingel Úntgar fad inti, Sár Cléthe, tuk uhian so Trónóna agus an Farcar fad Gaulish, Clúdathe ag Morrissey. Tibradorn a Tráchtaire Gá Chúl Asichéile Aimse Cá, Aisling Maloney leis a géad ceann, Anna Rose Kennedy leis an tarna ceann, agus Isa Tór ar scór eile. Ach a ríist é sin omracha go deir an réad tóir agus Bruntanas Shellef ar náisic Tibradorn. Tá siad ar tí. Is dócha Carina Doyle a thugann isteach ar a bhuireann se. Carina Doyle teachta isteach inis. Agus cíime de gan second céh ag fágan na park ahratha dhéanamh an son ag Gregory McConaughey tuigeann sin is cos uairigh tá stáil agus Ardmhacha féhrú. Se si Eve Lavery a rág an farg for si gá chúlín dómh ach dúir a cosa uaire agus stad seo ag Ardmhacha. Leis se chuing Niamh Coleman. Seachafan le Niamh Henderson will deis ag Ardmhacha. Scoring tastal and pass sin. Decratia tá Shellef an son. A gcónaí ag Aoife Mackay. Féimhrú an pass. Tucha uhi agus commission a turn réitor. Kicks ar gnótha stig ag Ardmhacha. Agus deis éas go golóirí ar fa. Shanson Farris bar sin. A leidú go dtí gá chúlín. Leis an council of a tóca a Kelly Mallon. Bhíonn counternacha stréiche. An deis seo níos fosa agus scóraigh tastal níl scór le Cara uair Gaulish ag Ardmhacha sin tóiste Árann spot a dubh an son ag Kelly Mallon agus gá chúlín atra ríist. Leis Tibradorn a teachta amach ríist. Tógann sé tamlín teachta amach an gúnga sin ortha go cinnte. Maria Curlig leir na pelle ag dura. Ításta leanú leis an dulcan ceang Anna Rose Kennedy clé maithimar go siúd comá. Shellef an ag Sarah English. Tibradorn ag críochnú an clé go láidir. Tá Maloney ag leir na pelle stop agus bach an son ar Hibradorn tá kick Sarah cáfach. Agus deis cuasaí a bhhéilú síos. Fécinn tar rána tá immerthirí tuirsiú tá clé má tucha ag an dáhéhann sa Trónóna. Agus ag dura an kick Sarah ag Emma Morrissey. Trí cúlín sa clé go dtí seo ag Morrissey idir fad sa chéad le fuair si gá ceann ó nimmert ceann ó kick Sarah agus déanana sí le lán a nirt gach díhil an ceann an a róú isteach más féidir thar an trasnáin se chuing Emma Morrissey ó athirlach. Ag iarraigh an farspar a hínamach tí cool Babhta bhain eile. Ó an council de hiúis na bróga beag dímá ar hí leis a gceann agus casta ar héamh na lámha deise agus ar fóríl Babhta bhain eile. Cúig seans cailtean san ag na Tibradday. Ardmhacha ríist. Gá chúlín idir na fórn in chluthe tangamhach. Mhacha dó grúpa héanaan sa Trónóna Staid Semple.
Scoring tastáil Ardvacha. Nis Grace Ferguson. Isteach sa lár. Sealamh son Kelly Mallon. Ach go rís Tibredáin sásta na kicking na séir sin na Éile agus ag dure an ceann son a bhábhar Ardvacha about one eile le rógan réiteoir ríist le ban Tibredáin agus is gur falláramh a bheith tucha an son. Ach níos a háchtaí Ardvacha begin kick séir agus na colúr ag boga ósar geann in san bosca Tráchtaire. Beidir go fear siad a seach agus go bhéh sé isteach ar an cúpla nóma dearna an tá cúd nóma na mar sin agus péimiid amcútamh gorta a chuirg an réiteoir leis. Kick séir ag Ardvacha. Gá chúlí natar deis an farspár sin a leidú go dtí aon chúlí nóháin. A ceann dachar an tamsa ag Kelly Mallon tá sé búilte isteach tá sé go snasta Árann trasnán an tríú kick séir an son ag Kelly Mallon agus i brab na súl ní leatra Staid Semple ach aon chúlí nóháin dó a cahar le nád an ai. Táime goachtain sa Tibredáin na teachtamach a ríist spásanis ag Clara English an ceann choras síos an feidir choirsteach Maloney. Marcy ann chomá. Sealamh cumát an rulas táchtaí amach go fadal Aisling Maloney ó Calís an son gan ceist. Clóda McCambridge captain Ardvacha tá ceantach chóir leiseach tastáil Aisling Maloney. Agus an physio agus an doctor ruchaisteach an son Maloney sínta bula crúg an son fuit ag ban Tibredáin. Ach níos a háchtaí dómh began kick séir acu agus deis fécant an féidir lo tart fin héad scór eile cúlín idir na fórnan sa dó a cahar le nád an é. Cuinnig ag an mrise bhí Ardvacha cúlín contásig cahar gona trí ach an dá chúl lúc for sin ag Tibredáin Aisling Maloney agus Anna Rose Kennedy leistigh de rá nómad while haring sé Tibredáin go mór haar nations an caimhlann seo iad fós inúachtar ach am fós le dolan sa Staid Semple. Trí nómad go leid de gan am agus beidir a rá nómad sam reis le chuirla sin. Tá Aisling Maloney haar nasir na cosa begáín merigach tréis an buile sin ach tuige si go bhfuil sealamh agus bontáiste sealamh ag Tibredáin tríala sin ceann san na chuirsteachta imile cearnóga capping. Seachún Tibredáin Aisling Maloney cúl úntaach níos túiscean ceann san ag taistil ach ag dure fóríl sé cheann díreachtaí níos ar stréig Tibredáin agus an kick amach ríisteach Anna Carr. Taobh son na park around has smacht Grace Ferguson pas leistigh. Ardvacha about one eile. Tre Grace Ferguson. Tá si sa tóir ar chúlín an cóscór. Aoife Mackay sa féhrú Calís. Ó an réiteoir rágur chamad si ró adé céimeanna san reis agus cílín sé sin go bhfuil kick séir táchtach ag Tibredáin agus Staid seo agus an tam á bheltan sa Staid Semple. Leis an réiteoir rága sin I bhábhar Ardvacha tóca go mar iad ag glúiseacht deis ar scóraach a deir an léid de hiúis na bróga ag iireachta Machan agus tá ban Ardvacha síntan son necha céir de Ireland son an réiteoir dá is seach an leabhart leis an muir taobh lína agus an cléiteacht tasaí ag deir na himmarthan son agus comála sin tá an réiteoir ag leabhart le banistóir Tibredáin Peter Creedon agus tá sé siúd díbrethe an son ón taobh lína ní móná sásta athá sé híos ach tá an réiteoir ganas. Leis be an kick séir an tarna deis ag Ardvacha Kelly Mallon. Well tá trí ceann ó kick na séir tá ceann sa bog a raig agus a raig is sto go bhfuil sé fós sa bhd ón chúilte tart feicúil ceann garad. Tuig sé náistí Kelly Mallon. Tibredáin féhrúna seo hebh cosanta seans ag Niamh Henderson brise tríd ní léon Calís Gaeilta ach tá scór an son
ag Ardvacha, Tommy der co-scored on Craobh Babhta son Seanona, Anna Erichton son, ag Niamh Henderson, agus na fórna co-score, Anna Darla. Tráchtaire Madenta ag Ardvacha tá 3 cúlín, Ceanna Stiggy Céile Kelly Mallon le gá kick séir Niamh Henderson an son ó nimmer toscailta, agus cílín siad an Craobh Babhta sin co-score, dó a cahar le náda de. Arruela Denton son Árann Ardvacha. Second to go now, Mach Tammy Kintu Gwergan Rachor Ho, no matter light better listen Maloney here and son ag Craobh will Kalish Neil, a Dern Rachor Toshi, ag Tráchtaire and son Favru, Ashling Maloney, Do Hibrador, and she attacks Sturu, Corsiga Stacha, Ta Imrori Samreshan son, agus na Tiobraid Tráchtaire na Staid on Green and Ish, Takamacher Staid Semple, Anna Cléthe Sathairn Lahansa, Idir Tiobraid agus Ardvacha tan Shukan over the stick, Tiobraid Congerton Lena, Ach Brú go Míchéal an son a Dern Rachor, agus Gregory McGonigal and Bonashore, a Cavish Dr. Jorka, Babhta on Éile, Tiobraid le Shellev, is Stolen Ganyanuk score on Ellen Canon so, ach, ag a dura tan had hook shaited, Iliscum te Husha Shin, ach, if over na Tiobraid an counts are reached. Tan Éine Beag, Dúirtrish Tráchtaire Nash, Os Míchéal, sa Muscat Tráchtaire, Lanamid Leshin Immer, Chakung Tiobraid. Na fórna co-score, dó a cahar le náda de, agus Tiobraid in ish, Machtín Coolbar, Sinní Lauren Fitzpatrick, ag Brú chun tosig, tigan si better nach bhfuil deis, all counts on a mare stray, Fitzpatrick, Tasha go bra, Gotí go bhfuil Coolbar as rochtan agus yen si, lána maithas an so chun an ouncí sin ó Tiobraid na stop agus tá sí Míchéal cartan ish capping, Lauren Fitzpatrick, Sha, Tá sí Dríomhread an Farcan son, Coolbar a Tiobraid agus beisiad le cahardí an ish, Gotí go megan adó Gerig Séitethe, buntáiste ar Nash an ish ag Ardvacha an town geall bheith caite. Dul go meid immertóáin eile an sa Staid Semple. Tá sé sin díana ar Tiobraid bhíidir teacht amach ach an pass dúrnach sin a mithir stré Ardvacha an ish. Well, tá adó Séitethe ríist ag an Rachor, ní liscum dé chúise sin. Caise fannachtas go dtí go meid Fitzpatrick a mithid an Farc. Níl si peach sásta leis an cinne sin ach an cearta a hurt an Rachor. Stad si Ardvacha dul chun caing agus ní liscum an iscé a misteach sa cúil le Tiobraid. Níachim se aingil le Gansi Mallerta nuaine mar sin agus Ardvacha ish le himmerthóir sa mreis. Tá mí déanach an amcútah gorta rá nómad os ceann an Tráchtaire Sathairn le bhfuil búteoir in Ardvacha an ceann sa diciúis na bróige agus ar héamh na lábh deise agus ar fóríl de gang a mithir stré agus beidir leis sin seansan na Ardvacha chumá an buaghalt dó a cahar le náda de an Rachor chun liganta immertóáin eile antá agus an kick-amach sin guard Dacherty an son ag Tiobraid an Shellev Cama tá siad Favrú here an son a gcónaí Macfada le Emma Morrissey nish Dacherty ag Tiobraid an brisimach Sár Drisleáin sa is Staid Semple Tiobraid an istín taobh sudden Farc tá siad le cahardí don Tarn a Babhta sa cléthe agus an Coolbar Lauren Fitzpatrick Dríomhread an Farc ní hí sí éon action eile bí seráilta de sin Tiobraid an is teacht amach tre Anna Rose Kennedy Craobh an son. Well, better go bhfuil deisiúáin eile, tá mí 3 nómadós ceann an Tucha. Seansáin déanach dearnach an ish ag Tiobraid Sathairn le choristeach acu bhfuil búteoir ionta sinníon cheistan sa is Staid Semple le Gréine ag brúchan tosagan son na gcónaí. Machtín Clíháin an dúlgus ó thaobh cosint an ish ar Ardvacha. Seansáin eile capping ag Tiobraid tá siad teacht. Díag ar níag ach tá ceann son caiilte agus Shellev ar Nash ag Ardvacha an immertig leanúnta right 3 nómad agus 5 second os ceann an Tucha. Tar sé seansáin eile beidir Ardvacha an ceann sa Hartlótha. Ard drama go deire an sa in Durlas Trachnóna. Seach sa láir haon Ardvacha Niamh Coleman an son le Shellev. Agus ag a deire an adóg Gerig Séitethe sa
Anna dar lehar fad hí an cumar scéil go dar Tiobraid an lá lótha rá chúl ag Aisling Maloney agus ag Anna Rose Kennedy ach díogar níag an son tháinig ardmhacha ar náis Kelly Mallon le rá kick séir Niamh Henderson an son le cúlín an chóscór agus tá sé críochnathe na pointí roinnta an sa is Staid Semple anna cluthe go deire tá sé críochnathe ar chóscór an scór deirigh an sa dó a chathair ag ardmhacha No, dó a chathair go dain ag Tiobraid nád a de ag ardmhacha na pointí roinnta anna cluthe. Clún bhar na galbhach an lábhanúachtar ag na galbhah seachún Tiobraid deis an ag an can san scuil isteach agus imethe ag a deir Árann. Deis ag ardmhacha tré bláithín Mhacha tar sí fé cúlíní héin an can san na méthe isteach tóiste agus tóiste go maith ag ardmhacha Niamh Henderson pass cliste go dtí Aoife Mackay go háling ó ardmhacha an pass sin tóiste deisir scór an countsa thar an tra Éile Lauren McConville a teach tríd an Lawrence contour de Tiobraid an countsa go hard ag McConville agus é sin go snasta Árann oscailtí agus deis ag Tiobraid inis tá seúr chathair cosantóir hir an son iireachtar scóir Tráchtaire agus é sin go snasta Lavery count chuir síos an deis leis go tóg ag Eve Lavery agus an cúlín sin bhfuil sé ann tá go dain Niamh Coleman dá le chuine go duine Mactín Clíán oscailtí an son féidir lo scóir a chaimsú an count san Ibrahim isteach agus Árann Trasnán sin Morrissey an count Will Callish an son Tiobraid ag glóriga Kicéiric ag a dara Aisling Maloney Urchar de chuúil siút sláinisteach séir English inis dó le chuine go duine Anna Rose Kennedy Tiobraid inis bhfuil seansar cúil eile Anna Rose Kennedy sár cúil a ceann dachar an tamsa ag Kelly Mallon tá sé búilte isteach tá sé go snasta Árann seo hebh cosanta seans ag Niamh Henderson brise tríd ní léon Callish Gaelta ach tá scór an son ag ardmhacha táid ar cóscóir an Craobh an sa stré ar Fitzpatrick tá sé go bra go dtí go bhfuil cúlbar as rochtan agus dhéan sí lá na maithas an sa chun